Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijja areggúa hóbor házir ói giyé, ibár mazé yó Gázar mazé ziín Israel ttú zulúm ókkol gorédde íin, ar baár decóttun UN ottu, UN or mazé Donald President ókkol, Prime Minister ókkole ki hoiyé, Israel Prime Minister tó ehón eçé giyé ba ítar torfóttu ki hoiyé, ítar babote ki soillé, íinor babote yó onoráre muúntu hoiyúm. Toi ibá hás gorí foila cúruttu onoráre MBTV deháiyum de, MBTV zibár mazé ba zette zibá onorár ki asé, endilla Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ze thaimor mazé ba UN or mazé speech dibálla bóli giyé, giyé mottor ba ziín Palestinore support goré dec ókkol asé, ar ei dec, Palestinore support goré de endilla ítarar ziín ki ókkol Prime Minister ókkol asé, endilla Foreign Minister ókkol giyé de asé re, ítara ba endilla ziín delegation ókkol asé, íin UN ottú uçí giyé bái. Onorá video zibá dekór ibár mazé UN ottún, UN or doftorottún neeliyóre giyé goi de Netanyahu ítar hotá no fúnibálla bóli, íte uggúa criminal, war crime goijjé de manúic, íte óile criminal, ítar hotá añára mani fúnibálla toiyar nái, hoiyóre bái. Endilla manúic ókkol mani ítar ekkán bicí dhoóñr córom óiye yián bái. Gura UN or mazé bái manúic ókkol UN ottú ítar hotá bái aiccé, thaim aiccé mottor, íte aiccé mottor Prime Minister. Manúic ókkol neeli ítar hotá no fúnibálla bóli zon goillé, ettór beizzoti. Uggúa Prime Minister bái ettór beizzoti goijjé de sirif kiyólla Gaza mazé genocide gorí de yíanolla bóli. Fura duniyar mazé bái Yahudi ókkol ar házir Israel Yahudi ókkol Foreign Minister, Prime Minister, ze honó ekzon president, ze honó zaga zar de óile manúic ókkole beizzoti goré. Sirif manúic ókkole beizzoti goré de no bái, Yahudi ókkol ar Israel neta ókkol hár ek dui zagattún Israel ókkol, Yahudi ókkol beca beci beizzoti ókkol ódin lok fasar. Toi bái nai onoráre areggúa video deháiyum. Í Yahudi ókkole endilla háiwan óit fare de duniyar mazé, endilla háiwan, endilla zulúm. Onorá bái Gázar mazé tó Israel ttú hána ókkol goilto no de, ar duniyar pressure zoriya, duniyar honó zoriya kessú hána ókkol ziín goilto de asé. Íinoré yó bái Israel Yahudi ókkol zaiyóre hána íinor hálot bái keéngori asé bái. Tharak ottú hána ókkol lamaiyóre bái rasta rasta gorí féladde bái. Gázar mazé zai no fare fán, Gázar manúic ókkole hána ókkol hái no fare fán bái. Hondilla hotornak koum onorá bái, hondilla zulúmkur, hondilla Yahudi ókkol januar náki insán, forok hoddá gorí hoiba onorá video só. Toi ekkán sobse dhoóñr hóbor ziyán Slovenia asé, yíanor torfóttu Israelore, Palestinore dec hísabe mani loiyé, ar Israelor zibá Netanyahu asé, Prime Minister, ítare Slovenia dece añára goli no fare fán ban gorí diye bái, UN or mazé officially elan goijjé. Toi bái sirif yían no bái, arekkán só Chile, onorá bout fúniyo, tobe Chile hoiyóre ekkán dec asé, Chiler zibá president asé, íbar torfóttu hoiyé de Netanyahure hámaká international community torfóttu, mani International Criminal Court or torfóttu Netanyahure hámaká giraftar gorá foribó, engori bái zan Chile asé, Chile president or torfóttu hoiyé Netanyahure. Ítalla tó arrest warrant bair goijjé, arrest warrant bair goijjé de tolla bóli ore International Criminal Court or torfóttu endilla Netanyahure hámaká arrest gorá foribó, engori bái Chile president or torfóttu hoiyé. Toi bái onorá hoibar Netanyahu UN or mazé giyé de bái. Netanyahu UN or mazé keéngori giyé onorá só, direct Israelor rajdhánottú plane ottú uthí abar direct Amerikar rajdháni New York or mazé UN or mazé meeting, speech dibálla bóli giyé. Onorá só hontú giyé, direct doriyar uottú, Mediterranean Sea or uottú, direct doriyar uottú uthí giyé. Bái honó decór uottú Netanyahu no za, Netanyahu yer kiyólla no za de. Honó decór uottú kiyólla age uottú zaito. Endilla Europe dec ókkol ottú, Turkir uottú zaiyóre, endilla Europe dec ókkolor uottú zaiyóre, toi Amerika zaito de. Ehón mazé Netanyahu tó direct Mediterranean Sea doriyar fúañ uottú, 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 toi Amerikar mazé direct giyé de. Onorá só line zibá Netanyahu plane soli giyé line ibá. Toi bái yián tó ekkán jinis sáf gorí boi, Netanyahu nize baze ehón beca beci dhorar bái. Honó ekkán decór uottú zaite dhorar de kiyólla hoilé, honó ekkán dec ziyán asé, íin búk gorí dóri ói International Criminal Court or torfóttu Netanyahur hélaf arrest warrant bair gorí diye tolla bóli ore dhore. Buijjó né? Dhore aró Europe dec ókkol beca beci dec ókkol dhómki diye de, ítare hámaká dóra foribó. Añárar decór uottú zar de, añárar decót gole dóri ítare hámaká dóri ore ICC court ot gosái dim hoiyóre endilla elan goijjé de beca beci Europe dec ókkol asé bái. Ótolla bóli tará border or torfóttu endilla border elakat gole dóri dhore. Honó ekkán decót dóri amottu búk gorí Netanyahure giraftar gorí félaibo bóli ore doriyar uottú New York or mazé za hoiyé, uggúa Prime Minister or torfóttu fura duniyai dhor asé, ítattú dhore kiyólla ICC court e arrest warrant bair gorí diye yíanolla bóli. Toi bái íte yó beca beci dhor, házir sirif íte ezzon no, Netanyahu no, Israel dhoóñr Prime Minister, Prime Minister bade aró ziín dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, endilla ehón Gaza mazé genocide or sola de, ítarar hélaf arrest warrant bair gorí diye asé, ítara ehón beca beci dhorar, honó ekkán decór mazé zaite kiyólla hoilé arrest gorí fare ítarare. Toi bái onorá dekkí UN or mazé giyé, UN or mazé beca beci beizzoti ókkol lok faiyé Israelor torfóttu, Israel beca beci, Israel Prime Minister beizzoti ókkol goijjé, onorá dekkí uçí giyé de. Toi bái onorá só kessú dec ókkol support gorí di asé, onorá só, endilla zibá ki asé Argentinar president asé íte, endilla Netanyahu loi dola óiye. UN or mazé, mane Amerikar mazé ba UN or speech furai baade, alok alok ói baade, endilla udin dec ókkol giyé, dec ar dec loi mile dola, endilla mazé bái, ziba ki asé Argentinar president asé, ite Netanyahu loi dola óiye bái, yar age Israelor mazé accíl. Kessú mac, kessú bosór age naki kessú mac age, ziba ki asé Argentinar president asé, ite accíl, aiyóre Jerusalemot giyé Baitul Muqaddas ziyán debal asé, ite dóijje, baade Israelore support goijjé de, hondilla hoilé Israele ziín goré de sóiyi goré, genocide goré de sóiyi goré, genocide no, hono genocide no, Israele self defense goré de, mane nizore nize basar de, nizore nize basaibálla buli 1 lak foijjonto public mari félai faribo niki? Mane mun mar genocide goré de, ki goijjé, support goijjé, Israele ziín goré genocide no goré, Amerikaye zendilla inkar gorér, endilla Argentinaye inkar gorér, ar Israelore support gorí zar hátiyar ókkol loiyóre, ar endilla sodori sodori ókkol loi, thiañ foicá loiyóre, hár ekkán ciz loiyóre, zendilla Amerikaye support gorér Israelore, endilla Argentina ar endilla kessú dec ókkol asé, Israelore aicó foijjonto full, full support gorér de Gazar mazé genocide goríbolla buli. Beca beci asé onora ziba kúci óire añcir de galore siriyóre óile Argentinar president. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, mane házir onorare UN loi taallukat goré de hóbor, iín de Gazar bútore ehón soler de hóbor iínore hoiyum. Kintu kessú hoi félai ar kessú asé de hoiyum, yar baade Iranor babute beca beci kúcir hóbor asé, onorattú fúni beca beci kúci laibo endilla hóbor. Tobe en buzón, iínore hoiyum ahérottú. Tobe en report onora ziyán dekór, yíanor mazé ziba ki asé UN or chief Antonio Guterres asé, ibar torfóttu hoiyé de, ziba UNRWA asé, Gazar mazé modot goré de, ziba UN or uggwá part, UNRWA nam diyóre ziba Gazar mazé bái hár ekkán ciz loi modot goittó, NGO ibar torfóttu hár ekkán beci hána tulóti findá horos foijjonto modot goittó, kintu Amerikar de Israele buzón bái giya, group ibá UNRWA ibá Hamasore support, Hamasore wani supply goré, Hamasore support goré, on goré, Hamas loi modot loi, mane Hamas ókkole group ibár mazé ham goré, enten hoiyóre bái, ibáre group, ibáre thiañ foicá diya bon gorí félaiye bái. UNRWA re ki goijjé, bon gorí félaiye. Tobe UN Antonio Guterres ziba asé, UN or chief ibar torfóttu hoiyé de, ziba UNRWA asé, ibáre hámaka tuáñra ki goró, joldittú joldi full zeddúr faro, eddúr ibáre ki goró, modot goró, kiyólla buli hoilé ibá Gazar mazé ki gorí faro, modot gorí faro, tuáñra UNRWA re modot goró, ze dec íne UNRWA re thiañ foicá diya bon gorí félaiyo, Amerikar de Israelor hotá fúniyóre dec íne mane ki goró, abar UNRWA re modot gorá cúru goró, kiyólla hoilé UNRWA ziba asé, ibá modot, ibáre zodi tuáñra thiañ no dile ibá ham gorí no faribo, tuáñra zodi modot goró de, toi ibá ki gorí faribo, ham gorí faribo, hámaka joldittú joldi full field ibáre ki goró, tuáñra modot goró, en hoiba, en hoiyóre UN or chief or torfóttu hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Hamas or torfóttu hoiyé de, añára ottún foijjonto hátiyar no félaiyum. Fura duniyai zeto mazé Hamasore hátiyar félai dibálla buli, surrender ói zaibálla buli hoór, Hamas or torfóttu zuab aiccé de. Hamas or torfóttu añára ottún foijjonto hátiyar no félaiyum, zettún foijjonto Israele kobza gorá Folostinore, kobza gorá Gazare, kobza gorá West Bankore, kobza gorá bon no goré, ettún foijjonto añára honó hátiyar no félaiyum, en hoiyóre bái ki goijjé Hamas or torfóttu. Ei lini yián to ekkán jinis buzá zar de bái. Hamas e hoódde kobza no goríbolla mana gorí de bái. Ei Folostinor maincór zagar kobza no goríbolla mana gorí de, Israelor zagare no. Tobe endilla óile Hamas e hotá hoilde Israele zodi kobza gorá bon goré de óile añára hátiyar félai dim. Toi endilla Israele, endilla Hamas e hátiyar félai no de de óile buzá zar de Israele kobza gorát asé aijjó foijjonto. Tolla Hamas e hátiyar félai no de de. Te Hamas or torfóttu añára ottún foijjonto hátiyar félai no dim, añára ottún foijjonto Israelor hélaf hamla ókkol gorát tákiyum, hátiyar félai no diyóre, zettún foijjonto Israele kobza gorá bon no goré, en hoiyóre. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, Gazar mazé Israelor torfóttu aijjó hamla goijjé, illa Gaza zin, illa refugee camp bani, tent bani, illa táikke de asé. Ítarar uore hamla goijjé, hamla gorónor zera 10 zon foijjonto Folostini manúic mara giyé binna thaim or mazé, en hoiyóre bái ki goijjé, mane refugee camp or uore hamla goijjé de. Illa en hoiyóre report mutabek, lok fagi Al Jazeera report mutabek, Gaza City r foccím dhakor uore hamla goijjé de. East or hamla goijjé, hamla gorónor zeriya hodún 10 zon lóti Folostini manúic mara giyé, beca beci Folostini manúic ókkol gail óiye, sirif ek zagat goijjé de hamla, beca beci alok alok zagat goijjé, alok alok zagat hamla gorónor zeriya aijjó yó giyé thaim or mazé cót foijjonto Folostini manúic ókkol mara giyé bái. Te kiyólla hoilé report bái, mesal uggwá hamla goijjé, 10 zon manúic mara giyé, report tuli félai alok gorí. Yar baade endilla Gazar mazé honó bái hamla no goré de, ek dinor mazé 24 ghontar bútore endilla report mutabek ekkán report lok failam nai, 170 bar foijjonto 24 ghontar bútore zodi bái Gazar mazé 170 bar zodi Israel ottu hamla gorí dile onora báfo sai, ghontar fisé hobar dor foijjé, adá ghontar 15 minitor mazé hobar foijjé, 1 minitor mazé Israel hobar hamla goijjé, onora andaz gorí só. Bái fottí hamlar mazé target gorí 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 diya óile fottí hamlar mazé manúic ókkol mara zar. Tobe onora report ekkán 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 gorí 170 gán or report sirif manúic ókkol maijjé de alak alak hísab der, bái, tolla onora ekkán report dilam, bekkún hoi félai de mara giyé de inor babote. Tobe en sirif Gazar mazé hamla goijjé Israel, totte Yomanor uore hamla goijjé, Yomanor uore hamla gorónor zoriya nozon foijjonto Yomanor pablik manúic mari félaiye, ér bútore duizon maiyafuain, nozonor bútore sairzon gurafuain hoiyóre hoibe nozonor bútore. Illa atgún hoicce buro manúic óit fare. Tobe en iyar riportor mazé hoódde nozon to mara giyé, 174 zon lóti gail óiye, hamla hottór óiye, onora ei mara loiyóre andaz goróbe. Hoçé Yomanor mazé zaiyóre hamla goijjé, Saudi Arabor uottú zaiyóre Yomanor mazé Israele zaiyóre hamla goijjé bútore nozon mara giyé, 174 zon lóti manúic gail óiye, iben pablik manúic, ér bútore 174 zonor bútore gail óiye de, ér bútore 35 zon lóti maiyafuain asé, 59 zon lóti gurafuain asé, iben gail óiye de, mara giyé de sairzon gurafuain, illa gail óiye de 59 zon gurafuain. Buijjó né, mara giyé de duizon maiyafuain, mara giyé de duizon maiyafuain, gail óiye de 35 zon maiyafuain. Israelor hamlar zoriya Yomanor uore zaiyóre hamla goijjé de báina. Hamla gorónor zoriya in nozon mara giyé, 174 zon total civilian ma pablik manúic gail óiye Israelor hamlar zoriya Yomanor uore. Tobe en onora Iranor babote sobse dhoóñr ar kúcir hóbor ziyan asé, ín hoiba foila cúrut ekkán hoiyum de, bade ziyan hoiyum kúcir hóbor de. Tobe en foila cúrut onora riportor mazé hoódde só, ibar torfóttu hoódde bólde Iranor supreme leaderor security advisor. Buijjó né, Iranor supreme leaderor security advisor. Ibar torfóttu hoiyé de báin, hon báin Iranore fura duniyaiye hoódde hondilla hoilé nuclear no banais ar beci dure za de endilla long range missile no banais. Engorí mana gorér báin. Mana goijjé fura duniyai pressure ókkol bana. Iranor torfóttu bilkul onora ziba dekó security advisor asé, ibar torfóttu hoiyé de añára, buijjó né báin, añára hár time olla bóli ki asé, toiyar así, ar añára Irane bilkul añára range, limited range, en hoilé mani limited 5000, kessú riportor mazé lok faiyé de 5000 kilometer zade dur missile ókkol banaito, en hoiyóre hoór. Mani 5000 kilometer óile honó boitta fura duniyai saf de de, Europe de ar America saf de de, Iranore hoilé hoilé Israelore duraiyé de endilla missile ókkol no banaibálla bóli mana gorí de báin. Iran hoódde saf gorí mana gorí féle, añára hoddúr missile bana foribó de, hoddúr keén gora foribó de, in añára faisala goijjum de. Iran onora háille hóbor indor hoiyé. Añára faisala goijjum hoiyóre ibar torfóttu hoiyé de hoddúr bana foribó, hoddúr bana no foribó, in añára goijjum faisala. Honikkar hotá loi añára illa ki no goijjum, missile or range ore ki no goijjum, illa no homaiyum báin. Kiyólla hon fura duniyar mazé báin missile asé de, illa 2000, illa 20, 20,000, 18,000 kilometer foijjonto illa range ola missile ókkol hon duniyar mazé nai. Illa Iranottún illa dhoóñr dhoóñr missile ókkol asé. Toi zinor zoriya Israelore direct illa hamla goijjé, añára 12 day war dekó. Ze 12 dinna jong soille Israel de Iranor mazé, ma hondilla hál goijjé de Iran Israelor. In dekíyore báin fura duniyai dhorai giyé, hon Europe, America, hazi especially beca beci dhorar Iranor missile ore. Iranor missile e hál goríbo de Israelor rajdhanor, buijjó né, cokol bodoli félaibo de, hoi uddá no fare tará. Yián ot faide Iranor power or hamla ibá gorí fare. Toi báin, házir arekkán kúcir hóbor, onora ziyán hoiyé, hán de onora yad hoódde hán báin. Israelor news mazé hoódde, ar illa fura duniyar news or muúntu aiyé goi de, giyé de sattar mazé bóle Iranor torfóttu uggúa beca beci hótara missile test goijjé báin. Satellite image mutabek onora só, satellite image mazé dahá zadde, bibinno zaga mazé hala dahá zadde. Mani ei missile ibár honó identify nai. Ei missile ibá eddúr solibó, ei missile ibá hamla gorónor zoriya endilla luksan óibo, ei missile ibár nam endilla, endilla honó ekkán ciz dóijja asé Iranor torfóttu ibár babote, ei missile ibár babote sirif test gorí félaiye, kamiyab óiye hoiyé report mazé lok fagiyé. Ar báin, ei missile ibár babote honó ekkán jankari, aijja missile ibár nam enam, ei missile ibá eddúr solibó, ei missile ibá endilla gorí banai de, ei missile ibár mazé endilla endilla ciz ókkol zolai asé, honó ekkán ciz fura duniyar muúntu bair no goré báin. Endilla missile ehón Irane uggúa toiyari goijjé, kiyólla hoilé báin, Iranottú, Irane hoi fare báin, Iranottú ducmon beci, házir musolman dec bekkún Iranor ducmon. Toi Iranor gín Iranottú buijjó né toiyari gorá foribó ki no foribó báin? Etolla Iraneyo buijjó né fissá firi no sair Iranor toiyari Irane gorér báin. Onora cúnile report mutabek. Buijjó né Allah Iranore buijjó né báin beca beci himmot ar beca beci jozba ókkol diye báin. Beci gairot ola Iran, ze Iranor koum ókkol asé, házir supreme leader ore beca beci support ókkol gorí, supreme leader zen hoó asóle beci ettefak báin. Asóle fura duniyai ze ek mikká óileyo, ehón Iran ek mikká óile báin Iranor falda bari ódde, kiyólla hoilé Iranor hálot ar Iranor hamla, Iranor jong, Iranor missile fura duniyai dekké, Iranor power hoddúr de fura duniyai dekké, toi Iranor fura duniyai ehón dhorar báin. Toi házir házir hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí, channel ore subscribe gorí support gorí zaiba fottek bái. Toi bec kom óile comment ot hoiba, incállah añára juab dibolla fura furi kucíc goijjum. Aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.